el día de mi boda! ¡Sí! Me voy a cambiar, pero primero voy a ir al baño corriendo a darme una ducha. Tu. A ver, así. ¡Perfecto! ¡Uf! Tengo muchas cosas que hacer, pero primero voy a tomar algo de desayuno. ¿Qué puedo tomar? A ver, voy a tomar esto. ¡Qué rico! Ahora tómate este macarón para que te puedas transformar en mi traje de Ladybug. Venga, vamos a ver. Bueno, vamos a ver cómo funciona. Tiki, puntas fuera. ¡Wow! ¡Wow! ¡Me queda hermoso el ramo! Estoy súper contenta. ¡Ay, Plug! Hoy es el día de mi boda. ¡Sí! Bueno, vamos a ver. Te tienes que comer el macarón especial, bueno, el queso especial para que me pueda transformar. A ver, te lo voy a dar. Aquí tienes. Bueno, vamos a ver cómo me queda. ¡Plug! ¡Garras fuera! ¡Wow! Me queda increíble. Genial. Bueno, voy a ir ya a la boda, que ya me estarán esperando todos. Bien, ya estamos casados. Vale, vamos a tirar el ramo. Vale, lo voy a tirar. Y ¡pium! ¡Oh! ¡Lo cogió Laura! Muy bien. Ahora vamos a comer la tarta. ¡Qué buena está esta tarta! Sí. Bueno, ya ha terminado la fiesta. Muchas gracias por invitarnos. De nada. Adiós. Adiós. ¡Yupi! ¡Yupi! Bueno, ya nos vamos a casa. Adiós.